Шумбрачи, вечкевикс ялгат, течи чадыконь комсьветеце чись, течи покш чи, секс мекс ютась Нуянь Видязонь эрзянь сёрмадыцянть тесэ ды тосо книганзо невтемась презентациясь. Весе сыцятне кадовсть покш мельсэ книганть эйстэ, секс мекс те ломаненть лиссь кеменце книгазо, мертяно, те покш тев, ды эряви ёвтамс, весемезэ лиссь 30 Колмосядто лопадо. Те книгасонть 385 лопат ды эряви меремс, теезь покш тев, Нуянь Видяз роман нолдась одов ды арсетяно, сон канды ловныцятнень покш мель ды кеман, вана те сёрмадовксось канды эрьва кодат арсемат минек литературантень ды арсян од эскелькст ды седе тов эрьва кодат сёрмадовкст минек литературасонть Нуянь Видязнэнь. А неть кить од ломатне? Шумбрат! Ломатне Шумбрат, Алина Подгорнова ды Виталий Картышкин. Ну, васняяк ушмонь тейтересь сайсы валонть эстень. Мезе ёвтан? Мон кенярдан, што лиссь истямо паро книга, ну, арсян паро, секс мекс зярс эзия ловно, но ловноса. Вот. Те минек эрзянь сюпавчинек, секскак карматано сонзэ кирдеме вана истя, карматано ловномо, карматано аштеме паро мельсэ, карматано арсеме, што седе товгак касыть истят сёрмадыцят, кода Нуянь Видяз, миненек пек эрявить. Мон поладса, весе Алина кода свал видестэ корты. Чарькоди эрьва сёрмадыцянтень роман сёрмадомс. Романось те аволь ёвтнема, те аволь повесть. Ды седе сеедьстэ романось сон, кода весе кортыть, те истямо произведениясь монументальной, што сон седе ламо невти. Ды бути уш кортамс седе, кода Нуянь Видязо, мезе сон бажи кепедемс эрзянь келенть, эрзянь койтнень, те монументэсь, конань путызе арсян те романсонть, пек покш. Паряк весе. Сюкпря.